Tuh si bocil lagi asik-asik main di tempat beko. Nah, bunyi apa itu? Bunyi apa? Dede, udah jangan mainan itu lah. Dek, enak Dede main di sini nih. Cidok beko nanti nih bekonya nih. Sendal, sendal Dede. Kenapa sendal Dedenya? pakai sendal. Ke sendal. Pakai sendalnya. Mana? Nggak mau pakai sendal. Nggak mau pakai sandal dia. Nggak mau pakai sandal si bocil. Bocil. Dede. Tuh ada omnya tuh. Ada omnya tuh yang punya beko. Ini tuh. Ada omnya tuh. Iya. Ada omnya. Ada omnya tuh. Ya kan? Iya. Ada yang ininya ya, operator bekonya ya. Mana ke sana ya deh. Dede lagi mainan apa sih itunya? Mainan apa dedenya? Mainan tanah. Bunyi apa itu deh? Kok tiba-tiba bunyi sih? Kan gak ada orang deh. Bunyi apa itunya dek? Dek, tadi tuh bunyi apa? Yuk kabur yuk, cepetan pulang yuk. Ada bunyi apa itu dek? Bekonya malah. Bunyi gimana deh? Takut enggak dek? Enggak takut. Itu bunyi apa tadi itu ya dek? Bunyi apa tadi itu? Tiba-tiba ada suara. Yuk pulang yuk, udah yuk.